Начинают. Кирек мӗнле патшалӑх никӗсне те финанс тытӑмӗ йӗркелет. Вӑл экономикӑри мӗнпур сферӑна витӗм кӳрет. Паян Федераци службин финанс бюджет учреждени надзорӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗ 10 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак 10 ҫул хушшинче Чӑваш Енӗн финанс отраслӗн специалисчӗсен тӑрӑшуллӑ ӗҫне пула республикӑра шайлашуллӑ та социаллӑ тӗллевлӗ бюджет йӗркелеме май паракан уҫӑмлӑ та ҫирӗп финанс тытӑмне туса хунӑ. Юлашки 11 уйӑхри кӑтартусене илес пулсан, финанс бюджет учреждени надзорӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗ 19 объектра тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. Йӗркене пӑсакансем те пур иккен. Вӗсем 19 миллиард ытлалӑх тӑкак кӳнӗ. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Юлашки 11 уйӑхри кӑтартусем тӑрӑх финанс йӗркин хуралҫисем 32 ревизипе тӗрӗслев ирттернӗ. Материалсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн бюджет законодательствине пӑсни паллӑ пулнӑ. Ку тӗлӗшпе сакӑр уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пирӗн республика общество укҫа-тенкине тытса пырас енӗпе тӑтӑшах Раҫҫей Федерацийӗн чылай субъекчӗсен йышне кӗме тивӗҫет. Ку ӗнтӗ финанс сферин ӗҫченӗсем хӑйсен професси тивӗҫне чыслӑн та тивӗҫлӗн пурнӑҫласа пынипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ уявра финансистсен ӗҫне хакларӗ. Чи тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсемпе алла ҫыхмалли сехет парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.